Pottrana sè lu-ghâllu, sè asmaèpon Taufik, sareng orèng binè' sè asmaèpon Anisa, sè akad nikana ampon lastarè èlaksana'aghi. Samoghâ kamantan sè kaduwâ èdhâddhiyâghina jhudhu bhâris dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat, saèngghâ bisa nyètta' sèttong kaluwarga sè apong, rokon, jhemjhem taremtem, martabhâddhâ ata' tèngtèng, ata' tongtong, tong ka sèttong, patang tolong, patang rojhung, è jung-ponjung, martabhâddhâ rampa' naong bâringin korong. Sè kaduwâ, sholawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ minadz-dzulumati ilan nur. Para rabu, seppo anom sè sami-sami parjhughâ. Kaangghuy jhârna' tor na'na' bhâdhân kaulâ mènangka parèntèng lampa è pasemowan agung ondhung arè mangkèn ka'dinto sè kapakon kaangghuy nata-parnatan dhâddhi maos pan-saponapan rèntèngan tarèka. Rèntèngan tarèka kabidhân èngghi ka'dinto pamaosan Ummul Kitab sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana Kyai Haji Mursid Bates. Tarèka sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pamaosan Syaraful Anam sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana Al Ustadz Solehuddin. Tarèka sè kapèng tello' èngghi ka'dinto èssè'è kalabân bhâbhurugân sè bhâdhân kaulâ kemmas è dâlem bingkai ceramah agama sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana Kyai Haji Ali Salim. Jhughânan pongkasan è dâlem tarèka ka'dinto bhâdhi èpokèt kalabân pamaosan du'a sè bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka salèrana Kyai Khairul Mufid Subairi. Para rabu, seppo anom sè sami-sami parjhughâ, ka'dinto aropa'aghi tarèka sè insyaallah bhâdhi kaator. Jhughânan dâ' ka sadhâjâ para ghuru, para ustad, para kyai sè ampon ngaghungè bâgiyân è dâlem tarèka ka'dinto, bhâdhân kaulâ ngatorè kalabân tartèb, ta' mabi èjhârbâ'aghi polè. Dhâri bhâdhân kaulâ mènangka parèntèng lampa, manabi bâdâ kakalèrowan katoppalan, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sarajâ-rajâèpon. Akhiran, summassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين إلى جميع الملائكة المقربين، إلى جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وأسواتنا وأسوات أسواتنا وجميع أمهاتنا وأصولنا من جهة أبينا وأمنا. بارك الله العروس محمد توفيق وزوجته. بارك الله لهما وبارك عليهما وألف المحبة والمودة والنسل الصالح من البنات والأولاد، ويحفظهما من مكايد الخلق، ويجعل العقد بينهما عقدا مباركا معصوما، وألق بينهما ألفة وقرارا دائما، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما، واكفهما مؤنة الدنيا والآخرة، بجاه النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق البدر عليك، فاختفى Sakejjhâ' karo. Lah, nèko nyeddhing rumah tadi sih. Ada iya? Nyeddhing. Hah? Iya, Pak. Kamera. Kan ada taruskan. Hah? Kan ada taruskan. Lah. Ini sering. عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا